Malawi Brief. A Jomo Osman lero anayitanitsa anthu awo amene anacheza nawo komanso anagawira kangachepe ndipo macheza awo onse anayenda motere. Nanga enanu kupata kwathu kuno simubwera, ndiye nasowana nangoti owanza yaonelera ngati kusiya tomuli matopa momwe. Ndiye naona kuti iyi ndikwauza afumu kuti aita nini azimayi ndizapase chani etu enapena kumaonana osamangoonana pasadaka nanga nanga tionana pasadaka. Zvaizva maonana apa ndionana nkhope zina majaba mulipo amayi isanakwana koma nomwe apezeka kuti ndino andani amayi. China ndichonena kuti panopo china chilichonse chikusintha, kunjaku ndi zambiri zochitika, ndiye munthu sumayamba ukasesa khomo la ine yache, umayamba kaye wasesa khomo lako kenaka masesa sichoncho. Ndiye ajomo pena ndiziwa zoti apapa pali ena simunavoterejo, pali ena mmantukwana jo, pali ena ulero mmanyogodola, pali ena mmati olo kupanda kachesa zalowe ube naye ntchito, komabe lero mwatani? Maoneni chinsinsi cha Mulungu tichiti. Mulungu amapanga zinthu zodabwisa, mwandimvesese. Mulungu amapanga zodabwisa, Mulungu amatikonda chifukwa chonse palibe amaziwa mawa la anzache, koma Mulungu amatitani. Ndiye pena tikamanyozana kutukwanizana sikuza kuti mawa omwe tikuntukwanali azakhala ndani, sichoncho? Mulipo ena munamona Jomo akukula, mwacheza naye Jomo ali mwana, simunalotepo kuti siku linaje Jomo azakhala kasa, simunalotepo siku linaje Jomo azakhala oziwika ku mtundu wa Malawi, koma Mulungu yekha nkaziwa kuti zizatani. Ehe, inuyo mukamandiona ine makamaka omwe mmachokera mudzi, chifukwa chinakuitana tubwere kwathu, mukamandiona ine muziona chilili, mukamandiona ine muzikulu ivi ni mwana wanu, siku linaja kuzozakhala wina wake. Sisikuchita kufunira mphini ayi kapena china chacha ayi, koma zingotenga chisomo cha Chauta. Chauta amatha kuchosa munthu apa ndikuyika pena pake popanda kupangana anthu wina wake, zimene ziko lapasi limatani twazimayi. Ndiye ena apa mumatukwana ena ache salamba akulakwira mponi, ena munapanga maudani anu onera kuti kodi udani unachokera pano. Ena anu ana ena anu pano munalolera udani wa agogo anu osati inutu, mpaka agogo anu ankakuza kuti aja ndi afiti, aja ndi oyipa, mpaka inunso lerobe mmakhala kuti aja ndi otani. Mudzi wathu mukawuonesesa supita pasogolo, palibe munthu wina angachokere uko kuzapanga kuti muzi upite pasogolo ngati nacha muzi simupanga zoti muzi upite pachani. Madera ena ali akutukuka, ino simukutukuka chifukwa chani? Khalibe ufiti tusikutamba, koma amene mmakhale anthu anzanu. Abantu limodzi. Hey ajomo. Hey le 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 le. Kungotuka mpanda wapa. Mwayambapo hey maona apa tonse tizobhebha. Mwamvesera. Angoti osati tizioneka kuti ife azimayi amwantoka pakazolandira. Koma tizionekanso pazochitika chinachi. Moyo wapano kusintha. Tetiphunzire ntchito zina zamali. Panopo ine chomwe ndikukumba ndikunena kuti osati azisalira. Chomwe tikufuna mwina kubwera anthu ena ake kakuphunzitseni kani kupanga sopo kaena aphunzitsa kupanga osatengera chipani za chipani pena tikabwera pano tizizisiya uko pake ena ake pompano ena kumumuza awabwera bwanja si awa matukwana ajomo iye azinatha ngapa kampeni zinatani Wetu ena kuti mmasuke muno mukulephera fachani chamwano mwe mmayankhula inetu ndimachitisa manyazi adani anga pake mdani wako akakhala kuti sakufunira zabwino iwo zikufunira zachani iye amamva kuwawa apa omwe mulipo mmaganizira jomo zoyipa mumve kuwawa pake jomo sazakubwezerani. Jomo amakhulupirira chikondi kuyendera limodzi kaya munyongodola kaya mutani sumumalo abe kumpanda ndiye tiyeni tikamayenda tikamayankhula azimayi muziliopa mmawa mmawa palibe munthu amaliziwa mukunimvese palibe amaziwa mmawa la anzace. Eh? Lero palibe ankaziwa zoti ajime angamayende ndogo pakati mukunimvesese ndikunena atizoona mapulani ake ajime kuzafika lero anali akutali kwambiri koma Mulungu anangompasa ndodoyo ndi cholinga pali cholinga atu koma kuzomaona ngati ndi chipinjo osaziwa kuti Mulungu akuteteza kuchina chake ndiye ena tikuzomaona ngati zoseka. Ndikuzeninso chinthu chimodzi azimayi mumphawi wa mmuzi mwathu vuto namba 1 anthu tikuberekana kwambiri mulipo makolo ena ake ine mukangobwera kwathu kuno kungobwera tikacheza chatiye ndizipitani sindimakukondani koma ndizinena chilungamo ndiyoti ndimakukondani ndipo zosakwanisa zomwe mafuna pa moyo wanu koma langizo omwe mungalitenge pano ndipo zokuthandizani mchina chake abale muzumuwo kuti tinene panopo kuti ndingofuna ana azaka 3 olo munomo muchepa mapesenti kuti tiwerenge manyumba ali muzimu ndime tachulukira ee kukanga ndi mapikisano amaberekedwe nomphawitu kalekale makolo amatitukani ngati mcheka pano anzathu omwe timasiya kuti amachita bwino amapanga plani kodi ine ndi ana angati omwe ndingakwanise apa mulipo azimayi ena muchita kuwakakamiza ana anu ine tikufuna chizukulu zachibwana ayi ena anyamata ambiri muzi mwathu akulera ana omwe sali awo ana azibambo ena ake mulipo twa mwana zangozembesana ndi zache inu kungoti awo abwera kuti iyi mimba ndau usakane nanenso ndipataka mdogo inu ndi umphawi umenewo tilimoze ndi umphawi azimayi china inu jomo omwe maziwa kuzafika nalero ine ndi akazangawo banja lathu ena kayamati amasamba mankhwala ena kayamapanga chani chisisi cha ine ndimagawa chochepa chomwe pano Mulungu amakudalisani inu mmagawa chani mmagawa maboza ndi miseche usaone anzanu atakhala 5 apo Ino paine pomwe kuti paine pochitima chonse. Ona nakunenani. Amen. Musaone anthu ena atakucheza nkhani zawo, musaone munthu atasamba. Ngati alipo ena atakulesani munthu kusasamba. Kodi abale, inenso ndifuse nawo, kodi kwantopa koka komwe anayika kuti kusamaoneka asikana ochipota? Ifeso timafuna kupena tiziona kuti asikana wamwantopa, koma siku ndi siku tikaonera amwantopawo chirundu sisili nyangere nyangere. Ehe. Amen, azimayi. Lero tichezedi. Azimayi, chonde, ena anu mukamba muli ana kuona msikana wabwino olo kukusamala sikogena kuti kwazusapo ndi asikana ena ati apo kuti mangobereka kamodzi makalapiratu patirano muli soposi kukuziwa nya ilimodzi. Azibale, ineyo ndimafuna ndikazafa muzandikumbule Jomo nthawi yati amatiitanisa ndikucheza naye ndikumatiuza kuti muzadai kulepera, muzalepere nokha, koma ineyo ndizane kuti anthu aja ndimayitanisa ambuye, ndimacheza nawo, ndimalangiza izi ndizi. Abale, kukula mphuno kuzowa kuvina ukawo badira pantopwa ndikukulira kwa ntopwa, sikuti mmaziwa china chilichonse. Lolani kuphunzira kwa anthu ena kuti akuphunzitseni, ngakhale akuoneka ngati iwo ndi osatha. Mvesesani kuti akunena kuti chani, muzi wathu uzatukuka. Koma tikamati wina wacha akukazingira inu chimtima chocho sitipita pasogolo. Wanji mumfunsa akuze mchisisi kuti kodi amwali inu tomato wanu imene yakuyenderamo chisisi ndi chani? Wina atamalawirira mama wina aliwonse akupita kugeni mamuona, wabwerako mumamuona, alibe nthawi yosicheza. Enanu apapa mmene kwachera lero chindege chokachoka mulipoto apa pamene kwacheramu zoti anzanu akulipikira kugwira ntchito, inu ntchito juga basi. Ndiye muzupita patsogolo ulendo nache kunabwera anthu ena aja pano a anabwera banki ngongole, ndinati i tayambe manebazi kuseri kwateke ngongole. Koma abale, kungotenga ngongole, mulipo enanu Mulungu akuziwani, kungotenga wautali azanu azivutika choncho muzipezeka ngati mukusalidwa. Siku linache musalidwa ndikunena kuti aJomo amakasakasa anthu akutali, ife sitipindula nawo. Mupindula nane bwanji ngati sitikuyendera limodzi? Tiye tiziyendera limodzi, eh? Abale, 2026 akhululukeni amanga wanu. Ine ndimayesesa kuphunzitsani. Ndinanena koyamba kujapo, alipo ena ake ananditukwana apapo, alipo galo amene ndiponso ndimaziwa, iwonso akuziwa zoti Jomo amaziwa kuti ndinanditukwana, koma ndathamangisa kumpando inanu. Chimtima chanucho chomwe chizingopweteka ena kamupezeka kuti ndi matenda nangasikuzi uyo utantukwana tinaye bere limodzi. Ndiye ndikuwuzeni chinthu china, munthu unati akaza kutukwanani yemwe samakufunirani zabwino, ino mukazakumana naye, mukazampasa moni, muzamuone zomwe amapanga, amamva kuwawa. Koma inunso mukamkwira amva kuwawa. Azimayi, nthawi inoyo si azimayi okukhala manjaleni. Nthawi ino ndi azimayi kuti alimbikire payeka, moyo wake uzipita pachani. Koma nambocheza tili ana awo, nyumba ya naphiri ya ana chisale ya anango, ifeyo tinambocheza tili ana. Kuchokera tili ana timachezabe chocho pakati amboberekana, pakati kukula tambocheza tili cha palibe chachilendo chomwe mungaphunzirepo. Ngati munayamba miseche muli ana, muzingocheza miseche yomweyo akamukalamba nawo. Lolani anthu enanso akujoineni kuti mubuzemo chinthu chachani. Koma mulipo ndi wabwera chitira ndicho. Komanso lero ndifuna ndidziwe chifukwa apapo kuti tiwerengesane panopo pomwe takhala pano, azimayi, kuti tiwerengesane apo, eh? Mwatotire kuti ali pa mabanja ndi angati? Amen. Tindivutotu mukunimva azimayi, ana inu muli ndi azigogo mmene mumaonera anadimba ena amene ali anadimbawo, munamveka kuti ndi fiti yotheratu. Mulibe nthawi yoti mungapite ndikukafunsa kuti anadimba chinsinsi chanu chinali chani kuti mfike mene mwafikirapo. Chifukwa munamveka anadimba choti chani, fiti basi. Inu zikani kupanda ufiti kwanu, iwo akwanisa kukalamba, kenaka tikova 2 3 days sikana wapita. Azimayi, tizifunsenso chinthu china. Mmuzi mwathumu talira maliro ambirimbiri, ana athu akumamwa mapilisi. Tuchitika ndi chani? Ndife tomwe tu azimayi. Chifukwa chani? Tilibe nthawi yocheza ndi ana athu, tilibe nthawi yowafunsa ana athu kuti mavuto makudusamo ndi otani. Kenaka mwana akamwa mankhwala tikumalira ndi e, mwana wanga sanadwale, wamwa mankhwala. Aa, ino sanadwale, munamba mudiwasinga ndinuyo pake mwana ipoma wapanga zopusa, inu mamuumbira chani? Ena tilipo apa tanyamula mitolo, azibambo athu masana onse timagona nawo, ali manyumba mwasiya. Ntchito yotani ukagwira usiku, usiku wakawo? Iye alipo ena ake lero azibambo akagwidwa ndiye timati ine tusilimaziwa kuti amapanga zimenezi. Abale, zoonadi zimenezo simmaziwa, mangodya chicken. Azimayi muzi, ineyo ndifuna ndiyesese ulendo uno, kakwabwera ngongole, inunso mutenge nawo mbali kuti mutenge chani, mukhale m'magulu oyenerera, muziyenderana, eh? Koma umva kuti mkumano asena matonkulirana machanena muli magulu tumwantopa zineba. Kodi akati zineba ndi chani, eh? Ndiye chineba ayi. Chineba mauti, okay, tichoseko chi ndine kuti neba ndija munthu omwe wandikana naye. Eh, tuchineba chimambira kuti awo tayandikana nawo, tizichezerana limodzi, tizithandizana pa mavuto paja ndi aneba anu. Ena aneba anu omwe mwinawo magulu koma kakumana kugulu.